Ase ensemo ya Gusii Stadium, abwo ase bono egetii kia Gusii Stadium, magega y'ogoika omoerio bw'egosori gose bwe chigosori chia National Super League, oinyora boigo chigosori chiria chia KPL nigo chire ase omotimoko. Egetii kia Gusii Stadium nigo gegochia gosiekwa ase emetienyi etato erio kegende gokorerwa oboagachi gose renovations eye magega Yokoenekigwa gw'ogotagoka ase chinsemo chi'egetii ekio. Egati ye chitimu chiria chirachie konyora ogoakwa korwa ase amaonchoreria ayio ng'amo netimu ya Shabana egosoria ase eligi ya KPL, etimu ya Gusii FC egosoria ase eligi ya National Super League, Naboigo etimu eria ya Gusii Starlets egosoria ase ensemo ya Women's League. Etimu ya Shabana nigo bono erachi kobetererigwa gochora egati y'egetii kia Narok Stadium, Awendo Stadium gose egetii ekeao ekio barachi koenekia gokora chigosori chiabo chingaki eligi ya Kenya Premier League egochi gochaka eye magega ya Shabana FC konyora Konyora ribaga ri'ogosoa ase eligi ya KPL, magega y'okobua eligi eria ya National Super League. Boigo egati y'emeroberio egokoreka ase egetii kia Gusii Stadium nigo erachi koba kegotenena ase emetienyi etato abwo ase egetii eki gegochi koenekia gokorerwa amaonchorerio Egati y'emeroberio ebekire n'ecounty gose eserekari y'ecounty ya Kisii koeneki ng'a egetii kia Gusii Stadium nkoba kere aase ebirenge biya. Egati y'ebitii biria biachorirwe, erio gati y'ebitii biria Shabana erachi kogochora kogosori korwa ng'amo negetii kia Narok Stadium, Awendo Stadium, na egetii kia Kericho Green Stadium. Gati y'ebitii Shabana ebwate, eyio ebio egochi gochora kogosoriria chigosori chiaye chia KPL. Omochie omoriri ya Shabana FC nigo ebwate ebitii ebi.